Psalmo ewolia. O Yehowa, nu ka ta nèle adzɔge vĩi ɖo? Nu ka ta nèɣla ɖokuiwò le xaxaɣiwo ɖo? Ame vɔ̃ɖi dadala he hiãtɔ ƒu anyi, ke wògena ɖe mɔ si wòtre da ɖi la me. Nu siwo eƒe dzi dina la, egblɔnɛ adegbeƒotɔe. Eyra ŋuklẽlawo, eye wòɖe alɔme le Yehowa ŋu. Ame vɔ̃ɖi la media eƒe mɔ o, le dada vivivo ta. Le eƒe ŋugblededewo katã me la, meɖoa ŋku Mawu dzi o. Eƒe mɔwo dzea edzi nɛ nyuie ɣe sia ɣi. Edoa eɖokui ɖe dzi, wò sewo didi tso egbɔ, eye wòɖoa hehe ɖe eƒe futɔwo ta. Egblɔna na eɖokui be, naneke maʋuʋum o. Makpɔ dzidzɔ ɣe sia ɣi, eye nyemage ɖe dzɔgbevɔ̃e me akpɔ o. Fiƒode, alakpa kple ŋɔdzidodo yɔ eƒe nu me fũu, eye gbegblẽ kple nu vɔ̃ɖi le eƒe aɖe te. Edea xa ɖe kɔƒewo xa, ewu ame maɖifɔwo le xa me, eye wòtsa ŋku na ame si wòalé le bebeme. Edea xa ɖe ɣaɣlɛƒe abe dzatae be ɖe ave xa ene, ale be wòalé ame manɔsitɔ. Elé ame manɔsitɔ, eye wòhea wo ɖe eƒe ɖɔ me dzonae. Etoa ƒu ɖe lãme na ame siwo wolé, woƒe mo tsyɔ zi, eye womuna dze anyi le eƒe ŋusẽ te. Egblɔna na eɖokui be, Mawu ŋlɔ be, etsɔ nu tsyɔ mo, eye mele nu kpɔm o. Tso, Yehowa, o Mawu, kɔ wò abɔ dzi, mègaŋlɔ hiãtɔ be o. Nu ka ta ame vɔ̃ɖi la le alɔme ɖem le Mawu ŋuti ɖo? Nu ka ta wògblɔna na eɖokui be, mayɔm be mana akɔnta o ɖo? Ke wò, o Mawu koe kpɔa dzɔgbevɔ̃e kple vevesese. Ebua eŋuti, eye asiwo me wole. Ame si le fukpekpe me la, tsɔ eɖokui de asi na wò, elabena wòe nye xɔnametɔ na tsyɔ̃eviwo. Nye abɔ na ame vɔ̃ɖi kple nu tovo wɔla. Yɔe ne wòana akɔnta tso nu vɔ̃ɖi siwo wòwɔ, ame aɖeke mekpɔe o la ŋuti. Yehowae nye fia tso mavɔ me yi mavɔ me. Dukɔwo atsrɔ̃ ɖa le eƒe anyigba dzi. O Yehowa, ese hiãtɔwo ƒe didi, ede dziƒo na wo, eye nèɖo to woƒe ɣlidodo. Eʋli tsyɔ̃eviwo kple ame siwo wote ɖe anyi la ta, ale be amegbetɔ si nye anyi la magado ŋɔdzi na amewo azɔ o. Psalmo 15. David ƒe ha. Yehowa, ame kae dze anɔ wò kɔkɔeƒe la? Ame kae anɔ wò togbɛ kɔkɔe la dzi? Ame si fɔɖiɖi mele eƒe zɔzɔme ŋu o, eye wòwɔa nu dzɔdzɔe lae. Ame si toa nyateƒe tso eƒe dzime ke, eye ameŋugbegblẽ mele aɖe dzi nɛ o. Ame si mewɔ vɔ̃ ɖe ehavi ŋu o, eye meƒoa ɖi nɔvia amegbetɔ o. Ame si ame baɖa ƒe nu menyoa ŋu o, ke boŋ edea bubu ame siwo vɔ̃ Yehowa la ŋuti. Ame si ka atam si hea vevesese vanɛ, gake megbea edziwɔwɔ o. Ame si medoa ga xɔa deme ɖe edzi o, eye mexɔa zãnu ɖe ame maɖifɔ ŋuti o. Ame si wɔa nu siawo la, naneke maʋãe akpɔ gbeɖegbeɖe o. Psalmo 47. Korah ƒe viwo ƒe ha na hɛnɔ la. Miƒo asikpe, mi dukɔwo katã. Mitso aseye ɖe Mawu ŋu kple ɣli. Ŋɔdzi le Yehowa Dziƒoʋĩtɔ la ŋu ale gbegbe. Eyae nye fia gã ɖe anyigba la katã dzi. Ebɔbɔ dukɔwo ɖe mía te, eye wòtsɔ anyigbadzitɔwo de míaƒe afɔ te. Etia míaƒe domenyinu na mí, si nye dada na Yakob, ame si wòlɔ̃. Sela. Mawu yi dzi kple aseyetsotso, Yehowa yi dzi kple kpẽ ƒe ɖiɖi. Midzi kafukafuhawo na Mawu, midzi kafukafuhawo, midzi kafukafuhawo na míaƒe fia la, midzi kafukafuhawo, elabena Mawue nye fia ɖe anyigba blibo la dzi.
midzi kafukafu hã nɛ. Mawu ɖu fia ɖe dukɔwo dzi. Mawu nɔ anyi ɖe eƒe fiazikpui kɔkɔe la dzi. Dukɔwo ƒe bubumewo ɖi anyi abe Abraham ƒe Mawu la ƒe amewo ene. Elabena anyigbadzifiawo nye Mawu tɔ, elabena wodo eya ma ɖe dzi bobobo. Psalmo 23. David ƒe ha. Yehowa nye kplɔnye la, eya ta naneke mahiãm o. Lãnyiƒe damawo dzi wòna metsyɔ kɔ ɖo, eye wòkplɔm yi tɔʋu fafɛwo gbɔe, hena nye luʋɔ gbɔ agbe. Ekplɔm to dzɔdzɔenyenye ƒe mɔwo dzi le eƒe ŋkɔ la ta. Ne mezɔ to ku ƒe balime si do viviti tsiɖitsiɖi hã la, nyemavɔ̃ dzɔgbevɔ̃e aɖeke o, elabena wòe le gbɔnye, eye wò lãkplɔti kple atikplɔ fa akɔ nam. Eɖo kplɔ̃ ɖe akɔnye me le nye ketɔwo ƒe ŋkume. Esi ami ɖe ta nam. Nye kplu yɔ gbagba. Vavãe, dzɔgbenyui kple amenuveve adze yonyeme le nye agbemeŋkekewo katã me, eye manɔ Yehowa ƒe aƒe me ɖaa. Psalmo 38. David ƒe ha. Kukuɖeɖe. O Yehowa, mègaka mo nam le wò dziku me, alo ahe to nam le wò dɔmedzoe helĩhelĩ me o, elabena wò aŋutrɔwo ƒo ɖem, eye wò asi sẽ ɖe dzinye. Wò dziku helĩhelĩ la wɔe be ŋusẽ aɖeke megale menye o. Nye ƒuwo tugu le nye nu vɔ̃ ta. Nye dzidada kɔ gbɔ tanye abe agbakpekpe si nyemate ŋu atsɔ o la ene. Nye abiwo ƒaƒã hele ʋeʋẽm le nye bometsitsi ƒe nu vɔ̃ ta. Wobɔbɔm ɖe anyi, eye woɖi gbɔm, eye ŋkeke blibo la mele yiyim le nuxaxa me. Vevesese manyagblɔ aɖe xɔ nye ame blibo la me, eye ŋusẽ aɖeke megale nye ameti blibo la ŋu o. Megbɔdzɔ hegbã gudugudu, eye mele ŋeŋem le nye dzi ƒe vevesese ta. O Aƒetɔ, nye dzimedidiwo katã le ŋkuwòme, eye nye hũɖeɖewo meɣla ɖe wò o. Nye dzi le tsotsom kpokpokpo, ŋusẽ vɔ le ŋunye, eye nyemegate ŋu le nu kpɔm o. Le nye abiawo ta, xɔ̃nyewo kple nye zɔhĩwo ƒo asa nam, eye nye aƒelikawo hã le adzɔge nam. Ame siwo le nye agbe yome tim la tre mɔ nam. Ame siwo di be yewoawɔ nu vevim la le nu ƒom tso nye gbegblẽ ŋuti. Ŋkeke blibo la wole ɖoɖo wɔm ɖe alakpadada ŋu. Mele abe tokunɔ si mate ŋu ase nu o la ene, eye mele abe aɖetututɔ si mate ŋu aƒo nu o la ene. Mele abe ame si mesea nu o la ene, kple ame si mate ŋu atsɔ eƒe nu aɖo nya aɖeke ŋu o la ene. O Yehowa, mele asiwò nu kpɔm. O Aƒetɔ, nye Mawu, atɔ nam godoo, elabena megblɔ be, megana be woakpɔ dziɖuɖu ƒe dzidzɔ ɖe ŋutinye, alo woado wo ɖokui ɖe dzi ɖe ŋutinye ne nye afɔ ɖiɖi o. Esusɔ vie ko madze anyi, eye nye vevesese la le edzi ɖaa. Meʋu nye dzidada me, eye nye nu vɔ̃ ɖe fu nam. Ame geɖewoe nye nye futɔ gãwo, eye ame siwo lé fum susumanɔmetɔe la sɔgbɔ ŋutɔ. Ame siwo tsɔ vɔ̃ ɖo nyui siwo mewɔ teƒe la ƒo ɖi nye ŋkɔ, esi meti nu si nyo la yome. O Yehowa, mègagblẽm ɖi o. O nye Mawu, mèganɔ adzɔge nam o. Va kaba nàɖem, o Aƒetɔ, nye Ɖela. Psalmo 29. Ha na hɛnɔla, woadzi ɖe kasaŋku ŋu. Mawu, ve mía nu, eye nàyra mí. Na wò mo naklẽ ɖe mía dzi. Sela.
ale be woanya wò mɔwo le anyigba dzi kple wò xɔxɔ le dukɔwo dome. O Mawu, dukɔwo akafu wò. Anyigbadzidukɔwo katã akafu wò. Dukɔwo akpɔ dzidzɔ, adzi ha, atso aseye, elabena èɖu dukɔwo dzi le dzɔdzɔenyenye me, eye nèkplɔ anyigbadzidukɔwo. Sela. Mawu, dukɔwo katã akafu wò. Woe dukɔwo katã akafu. Ekema anyigba ana woaxa eƒe nukuwo fũu, eye Mawu, mía Mawu la ayra mí. Mawu ayra mí, eye anyigba ƒe mlɔenutɔwo katã avɔ̃e. Psalmo 8. David, Yehowa ƒe dɔla, ƒe ha na hɛnɔ la. David dzi ha sia na Yehowa le esime wòɖi tso Saul kple eƒe futɔ bubuwo ƒe asi me. David gblɔ be, O Yehowa, nye ŋusẽ, melɔ̃ wò. Yehowa nye nye agakpe, nye mɔ kple nye xɔnametɔ. Nye Mawu nye nye agakpe, eyae mesi tso. Eyae nye nye akpoxɔnu kple ɖeɖe ƒe ŋusẽ kple nye mɔ sesẽ. Meyɔ Yehowa, ame si dze na kafukafu. Eɖem tso nye futɔwo katã ƒe asi me. Ku ƒe kawo blam, eye nu siwo gblẽa ame la ƒo ɖe dzinye abe tɔʋu ene. Tsiẽƒe ƒe kawo blam, eye ku ƒe mɔtetrewo ɖi kpem. Meyɔ Yehowa le nye xaxa me. Medo ɣli na nye Mawu be wòaɖem. Ese nye gbe tso eƒe gbedoxɔ me ke, eye nye ɣlidodo ɖo egbɔ. Ge ɖe eƒe tome, tete anyigba dzo nyanyanya, eye wòʋuʋu. Towo ƒe agunuwo ke hã ʋuʋu heyeheye, eye wodzo kpekpekpe, elabena dzi kui. Dzudzɔ do tso eƒe ŋɔtime, dzo ƒe aɖewo do tso eƒe nu me, eye dzoka xɔxɔwo kplɔe ɖo. Ema dziŋgɔli ɖe ve, wòto eme ɖi va anyi, eye lilikpo do blukɔ le eƒe afɔ te. Ede kerubiwo dzi, eye wòdzodzo. Eɖo asagba ɖe ya ƒe aʋalawo dzi. Viviti nye avɔ si wòtsyɔ, eye lilikpo yibɔ si dzaa tsi lae nye agbadɔ si ƒo xlãe. Lilikpo, kpetsi kple dzikedzo do tso eƒe mo ƒe keklẽ la me. Yehowa ɖe gbe tso dziƒo, eye dziƒoʋĩtɔ la na wose eƒe gbe. Eda eƒe aŋutrɔ, eye wòkaka eƒe futɔwo. Eɖo dzikedzo ɖa, eye wòtɔtɔ wo. Atsiaƒu ƒe balimewo dze gaglã, eye anyigba ƒe gɔmeɖoɖo tsi ƒuƒlu. Le Yehowa ƒe nyaheɖeameŋu kple gbɔgbɔ si do tso eƒe ŋɔtime ta, edo asi ɖa tso dziƒo lem, hehem tso tɔgoglowo me. Eɖem tso nye futɔ ŋusẽtɔwo ƒe asi me, tso nye ketɔwo ƒe asi me, ame siwo sesẽ wum akpa la ƒe asi me. Woƒo ɖe dzinye le nye dzɔgbevɔ̃egbe, gake Yehowa nye nye kpeɖeŋutɔ. Eɖem tsɔ da ɖe teƒe gbadza. Eɖem, elabena nye nu nyo eŋu. Yehowa nɔ kplim le nye dzɔdzɔenyenye nu, eye wòwɔ nyui nam le esi nye asi me dza la ta. Elabena melé Yehowa ƒe mɔwo me ɖe asi. Nyemewɔ vɔ̃ hetrɔ le nye Mawu yome o. Eƒe sewo katã le ŋkunye me, eye nyemetrɔ le eƒe ɖoɖowo yome o. Nyemeɖi fɔ le eŋkume o, eye mete ɖokuinye ɖa tso nu vɔ̃ gbɔ. Yehowa wɔ nyui nam le nye dzɔdzɔenyenye kple esi nye asi me dza le eŋkume la ta. Èwɔ nuteƒe na nuteƒewɔla, eye nèfia ɖokuiwò fɔmaɖilae na ame si ŋu fɔɖiɖi mele o. Ame si dza le eƒe dzime la, èɖea ɖokuiwò fianɛ be èdza, eye nèfia ɖokuiwò ayetɔe ɖe ayetɔ la ŋu. Èɖea ame siwo bɔbɔ wo ɖokui, ke ame siwo si dadanku le la, èɖiɖia wo ɖe anyi. Wò, o Yehowae na nye akaɖi le bibim, eye nye Mawu trɔ nye viviti wòzu kekeli. Mate ŋu alũ ɖe aʋakɔ dzi to wò kpekpeɖeŋu me, eye le nye Mawu ta mate ŋu ati kpo aflɔ gli.
Mawu ya ƒe mɔwo de blibo. Yehowa ƒe nya nye nyateƒe sɔŋ. Enye akpoxɔnu na ame siwo tsɔe wɔ sitsoƒee, elabena ame kae ganye Mawu kpe ɖe Yehowa ŋu? Ame kae ganye Agakpe? Ɖe menye míaƒe Mawu la koe oa? Mawue nye nye mɔ sesẽ, eyae na nye mɔ zu gbadza. Ewɔ nye afɔwo abe zitɔwo ene, eye wòna mete ŋu tsi atsitre ɖe teƒe kɔkɔwo. Efia aʋawɔwɔ nye asiwo, eye nye asiwo ate ŋu abɔ dati si wowɔ kple akɔbli. Etsɔ wò dziɖuɖu ƒe akpoxɔnu la nam, eye wò nuɖusi lém ɖe te. Ebɔbɔ ɖokuiwò be nàdo kɔkɔm. Ekeke mɔ le tenye, be nye klowo magli le tenye o. Meti nye futɔwo yome, eye metu wo. Nyemetrɔ le wo yome o, va se ɖe esime wotsrɔ̃. Metsrɔ̃ wo be womagate ŋu afɔ gbeɖe o. Ale wodze anyi ɖe nye afɔ nu. Woe na ŋusẽm hena aʋa la wɔwɔ. Ena mebɔbɔ ame siwo katã tso ɖe ŋunye la ɖe anyi. Ena nye futɔwo trɔ megbe dem helé du tsɔ, eye metsrɔ̃ nye futɔwo. Wodo ɣli be Yehowa naxɔ na yewo, gake ame aɖeke mexɔ na wo o, elabena Yehowa metɔ na wo o. Metu wo memie abe ʋuʋudedi si ya lɔ ɖe nu la ene, eye metrɔ wo ɖe mɔtata dzi abe anyi ene. Eɖem tso ame siwo va dze dzinye la ƒe asi me. Etsɔm ɖo dukɔwo nu, eye ame siwo nyemenya o la dzie meɖu fia ɖo. Ne wose ŋkɔnye ko la, woɖoa tom, eye du bubu metɔwo gɔ̃ hã dzona nyanyanya le nye ŋkume. Dzi ɖena le wo katã ƒo, eye wotsɔa dzodzo nyanyanya hedoa goe le woƒe mɔ sesẽwo me. Yehowa li tegbee. Woakafu nye Agakpe la. Woado Mawu, nye xɔla la ɖe dzi bobobo. Eyae nye Mawu si bia hlɔ̃ nam, eye wòbɔbɔ dukɔwo ɖe nye afɔ te. Ame si ɖeam tso nye futɔwo ƒe asi me. Ekɔm ɖe dzi gbɔ nye futɔwo ta, eye nèɖem tso ŋutasẽlawo ƒe asi me. O Yehowa, makafu wò le dukɔwo dome le esia ta, eye madzi kafukafuha na wò ŋkɔ. Ena dziɖuɖu gãwo eƒe fia la. Eɖe amenuveve si nu meyi o la fia David, eƒe amesiamina la kple eƒe dzidzimeviwo tegbee. Psalmo 10. David ƒe ha si wɔa dɔ ɖe ame dzi. O Mawu, na manɔ dedie, elabena wòmee mebe ɖo. Megblɔ na Yehowa be, wòe nye nye aƒetɔ. Nu nyui aɖeke mele asinye kpe ɖe ŋuwò o. Ame kɔkɔe siwo le anyigba dzi la woe nye bubume siwo ƒe nu nyɔa ŋunye vevie. Ame siwo ati Mawu tutɔwo yome la, adzi woƒe vevesesewo ɖe edzi. Nyemasa woƒe ʋuvɔsawo na Mawu mawo, alo ayɔ woƒe ŋkɔwo o. Yehowa, eɖo tɔnye gome kple nye kplu da ɖi nam. Ena nye gomekpɔkpɔ le dedie nam. Liƒo ƒe dzidzeka la dze teƒe nyuiwo nam. Le nyateƒe me la, domenyinu si do dzidzɔ nam la su asinye. Makafu Yehowa, ame si ɖoa aɖaŋu nam. Le zã me ke hã, nye dzi xlɔ̃ nu. Metsɔ Yehowa ɖo ŋkunye me ɖaa, elabena ele nye nuɖusime, eya ta nyemavɔ̃ o. Esia ta nye dzi le dzidzɔ kpɔm, nye aɖe tso aseye, eye nye ŋutilã hã agbɔ ɖe me le dedinɔnɔ me, elabena magblẽm ɖi na yɔdo alo na wò kɔkɔetɔ la nàkpɔ gbegblẽ o. Ena menya agbemɔ la, atsɔ dzidzɔkpɔkpɔ ayɔ menye le ŋkuwò me, eye matsɔ vivisese si mevɔna o la anɔ wò nuɖusime tegbee. Psalmo gbãtɔ. Woayra ame si mezɔna ɖe ame vɔ̃ɖiwo ƒe aɖaŋuɖoɖo nu, alo nɔa tsitre ɖe nu vɔ̃ wɔlawo ƒe mɔ dzi loo, alo nɔ anyi ɖe fewuɖulawo dome o.
ke boŋ ekpɔ dzidzɔ le Yehowa ƒe se la ŋu, eye wòda ŋugble le eŋu zã kple keli. Eya amea ɖi ati si wodo ɖe tɔʋuwo to, esi tsia ku le etseɣi, melũa xe o, eye nu sia nu si wòwɔna la, edzea edzi nyuie. Mele alea na ame vɔ̃ɖi ya o. Wole abe blitsro si ya ƒona dzonae la ene. Eya ta ame vɔ̃ɖi manɔ te le ʋɔnudrɔ̃gbe, alo nu vɔ̃ wɔlawo nanɔ ame dzɔdzɔewo ƒe hame o. Elabena Yehowa kpɔ ame dzɔdzɔewo ƒe mɔ ta, ke ame vɔ̃ɖiwo ƒe mɔ atsrɔ̃ gbidii. Salmo 60. David ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzii ɖe nubabla ƒe dzogbenya ƒe gbeɖiɖi nu. David kpa nufiameha sia esi wòwɔ aʋa kple Aram Naharam kple Aram Zoba, kpe ɖe esi Yoab trɔ gbɔ tso aʋa le Dzebalime, afi si wòwu Edomtɔ 12,000 le la ŋu. O Mawu, egbe mí, eti kpo dze mía dzi, eye nedo dɔmedzoe ɖe mía ŋu. Eya ta gbugbɔ mí ɖo te, eʋuʋu anyigba la, eye nefee wòle nuvo. Eya ta gatre eƒe gbagbãƒeawo, elabena ele ʋuʋum. Ena ɣeyiɣi sesẽwo tu wò dukɔ la, eye nena wain mimie no mu hele yiyim sɔgɔsɔgɔsɔgɔ. Ke hena ame siwo vɔ̃ wò la, ekɔ aflaga dzi be wòanye akpoxɔnu ɖe woƒe aŋutrɔ ŋu. Sela, xɔ na mí, eye nàɖe mí kple wò nuɖusi, be ame siwo nèlɔ̃ la nakpɔ xɔxɔ. Mawu ƒo nu tso eƒe kɔkɔeƒe la be, le nye dziɖuɖu me, mama Sikem, eye madzidze Sukɔt balime hã. Gilead nye tɔnye, Manase hã tɔnye, nye gakukue nye Efraim, eye Yuda nye nye fiatikplɔ. Moab nye nye asiklɔgba. Meɖe nye tokota ƒu gbe ɖe Edom dzi, eye medo dziɖuɖuɣli ɖe Filistia ta. Ame ka akplɔm ayi du si ŋu woɖo gli sesẽ ƒo xlãe la me? Ame ka akplɔm ayi Edom? O Mawu, ɖe menye wòe o la, wò ame si gbe mi, eye megadona kple míaƒe aʋakɔwo lae oa? Kpe ɖe mía ŋu ɖe míaƒe futɔwo ŋuti, elabena amegbetɔ ƒe kpekpeɖeŋu mele ɖeke me o. To Mawu dzi míaɖu dzi, eye míafanya míaƒe futɔwo ɖe anyigba. Salmo 22. David ƒe ha na hɛnɔ la, ne woadzi ɖe zinɔ le ŋdi kanya ƒe gbeɖiɖi nu. Nye Mawu, nu ka ŋuti nègblẽm ɖi? Nu ka ta nèle adzɔge ʋĩi na xɔxɔ nam, eye nete ɖa xaa tso nye hũɖeɖe gbɔ? O nye Mawu, medo ɣli na wò le ŋkeke kple zã me. Megale edzi ko, gake mètɔ nam o. Ke wò la, ele kɔkɔe, eye Israel ƒe kafukafuhawo zu fiazikpui nenɔ anyi ɖe dzi gli. Mewoe mía fofowo tsɔ woƒe xɔse dii. Woka ɖe dziwò, eye neɖe wo. Wodo ɣli na wò, eye neɖe wo. Dziwoe woka ɖo, eye ŋu mekpe wo o. Ke nye la, ŋɔ menye amegbetɔ o, elabena amewo ɖu fewu le ŋunye, eye wodo vlom. Ame siwo katã kpɔm la le alɔme ɖem le ŋunye. Woflɔ dzu ɖe dzinye, eye woʋuʋua ta ɖe ŋunye gblɔna be, eka ɖe Yehowa dzi. Yehowa neɖi míakpɔ. Yehowa neɖi, elabena eƒe nu nyo eŋu. Ke wòe hem tso vidzidɔ me, eye le danye ƒe nonu ke, ena meka ɖe dziwò. Wòe nye nye Mawu tso danye ƒe dɔme ke, eye tso ɖevime wotsɔm de asi na wò. Meganɔ adzɔge tso gbɔnye o, elabena xaxa tum, eye ame aɖeke meli axɔ nam o. Nyitsu geɖewo ɖe to ɖem, Basan nyitsu sesẽwo ƒo xlãm. Woke woƒe nuwo ɖe ŋunye baa,
abe dzata si le gbe tem hele nu si wòlé la vuvum ene. Woƒom ɖe anyi abe tsi ene, eye nye ƒuwo katã gli le woƒe kpeƒewo. Nye dzi lolõ ɖe dɔme nam gbanaa hesi to menye. Ŋusẽ vɔ le ŋunye abe ze gbagba ene, eye nye aɖe lé ɖe nye nu me, elabena etsɔm mlɔ ku ƒe vuvudedi me. Avuwo ƒo xlãm, ame vɔ̃ɖiwo ƒe ha ɖe to ɖem, eye wotsɔ nu ŋɔ nye asiwo kple afɔwo. Mate ŋu axlẽ nye ƒuwo, amewo fɔ ŋku ɖe dzinye, eye wokpɔ dzidzɔ le nye anyidzedze ŋuti. Woma nye awuwo na wo nɔewo, eye woda akɔ ɖe nye awu ʋlaya dzi. Ke wò, o Yehowa, mèganɔ dzɔge o. O nye ŋusẽ, va kaba nàɖem. Ɖe nye agbe tso yi ƒe asi me, eye ɖe nye agbe xɔasi la tso avuwo ƒe ŋusẽ me. Ɖem le dzatawo ƒe nu me, eye nàɖem le towo ƒe dzowo nu. Maɖe gbeƒã wò ŋkɔ na nɔvinyewo, eye le amehawo dome makafu wò. Mi ame siwo vɔ̃ Yehowa, mikafui. Mi Yakob ƒe dzidzimeviwo, mide bubu eŋuti. Misroe ɖa, mi Israel ƒe dzidzimeviwo, elabena menyɔ ŋu alo do vlo ame siwo le fu kpem la ƒe hiãtuame o. Meɣla eƒe mo ɖi o, ke boŋ eɖo to eƒe ɣlidodo na kpekpeɖeŋu. Gbɔwòe nye kafukafuha si me dzina le ameha gãwo dome la ƒe tanya tsona. Maxe nye adzɔgbeɖefewo le ame siwo vɔ̃ wò la ŋkume. Hiãtɔwo aɖu nu aɖi ƒo, ame siwo dia Yehowa la akafui. Míaƒe dziwo nenɔ agbe tegbee. Anyigba ƒe mlɔenu katã hã aɖo ŋku edzi, atrɔ ɖe Yehowa ŋu, eye anyigbadzidukɔwo ƒe ƒomeawo katã ava de ta agu ɖe eŋkume, elabena fiaɖuɖu la nye Yehowa tɔ, eye wòɖu fia ɖe dukɔwo dzi. Kesinɔtɔ siwo katã le anyigba dzi la aɖu nu, eye woasubɔe. Ame siwo katã mate ŋu anɔ agbe o, eye woyi ɖe ke ƒe tume la adze klo ɖe eŋkume. Dzidzimewo asubɔe, eye dzidzime siwo ava dzɔ la, woagblɔ nya na wo tso Aƒetɔ la ŋuti. Woaɖe gbeƒã eƒe dzɔdzɔenyenye na ame siwo meva dzɔ haɖe o, elabena eyae wɔe. Psalmo 80. Asaf ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzi ɖe nubabla ƒe dzogbenya ƒe gbeɖiɖi nu. O Israel ƒe kplɔla, ɖo to mí, wò ame si kplɔ Yosef ƒe dzidzimeviwo abe lãha ene, wò ame si nɔ anyi ɖe kerubiwo titina gli, klẽ le Efraim, Benyamin kple Manase ŋgɔ. Nyɔ wò ŋusẽ, va nàxɔ na mí. O Mawu, gaɖo mí te, na wò mo naklẽ ɖe mía dzi, be míakpɔ xɔxɔ. O Yehowa, Mawu Ŋusẽkatãtɔ, va se ɖe ɣe ka ɣi wò dɔmedzoe abi ɖe wò dukɔ ƒe gbedodoɖa ŋu? Ena aɖatsibolo wo woɖu, eye nena aɖatsiwo wono taŋtaŋ. Etsɔ mí wɔ dzrewɔnue na míaƒe aƒelikawo, eye míaƒe futɔwo ɖe alɔme le mía ŋu. O Mawu, Ŋusẽkatãtɔ, gaɖo mí te, na wò mo naklẽ ɖe mía dzi, be míakpɔ xɔxɔ. Etsɔ wainka tso Egipte, enya dukɔwo, eye nèdoe. Edzra ŋuti ɖo nyuie, eye wòto ke hevu tsyɔ anyigba. Edo vɔvɔli ɖe towo tame, eye wòɖe alɔ de sedati kɔkɔwo tame. Eɖe alɔ yi ɖe keke ƒutake, eye eƒe kewo yi ɖe keke Frat tɔsisi la nu ke. Nu ka ŋuti nègbã kpɔ le eŋu, ale be ame siwo to afi ma yi la fɔ wain tsetsewo? Gbehawo nya avuzi le edzi, eye gbemelãwo ɖui. Trɔ va mía gbɔ, o Mawu Ŋusẽkatãtɔ, do kɔ ɖa tso dziƒo, eye nàkpɔ nu. Kpɔ wainka sia ta, ke si wò nuɖusi do, viŋutsu si wo ŋutɔ nèhe wòtsi. Wolã wò wainka, wotɔ dzoe, eye wò mokaname na wò amewo tsrɔ̃. Wò asi nenɔ ŋutsu si le wò nuɖusi me, amegbetɔvi si nènyi na ɖokuiwò la dzi. Ekema míatrɔ le yowòme o. Gbɔ agbe mí,
eye miayɔ wò ŋkɔ. O Yehowa, Mawu Ŋusẽkatãtɔ, gaɖo mí te. Na wò mo naklẽ ɖe mía dzi be míakpɔ xɔxɔ. Psalmo 91. Ame si nɔ Dziƒoʋĩtɔ la ƒe bebeƒe la, agbɔ ɖe eme le Ŋusẽkatãtɔ la ƒe vɔvɔli te. Magblɔ na Yehowa be, eyae nye nye sitsoƒe kple nye mɔ sesẽ, nye Mawu si ŋu meku ɖo. Vavã, aɖe wò le xevimɔtre la ƒe mɔ kple dɔvɔ̃ dziŋɔ me. Atsɔ eƒe fuwo atsyɔ dziwò. Akpɔ sitsoƒe le eƒe aʋala te, eye eƒe nuteƒewɔwɔ anye wò akpoxɔnu kple mɔxenu aƒo xlã wò. Màvɔ̃ zãmeŋɔdzi alo aŋutrɔ si le ʋɔlum le ŋkeke me, dɔvɔ̃ si le tsatsam le viviti me, alo dɔxɔleameŋu si le nu gblẽm le ŋdɔ la o. Akpe adze anyi ɖe axawò, eye akpe wo ɖe wò nuɖusime. Ke wò la, mate ɖe ŋuwò o. Ɖeko nàkpɔe kple wò ŋkuwo, eye àkpɔ ale si woahe to na ame vɔ̃ɖiwoe. Ne ètsɔ Dziƒoʋĩtɔ la, Yehowa, ame si nye nye sitsoƒe wɔ nɔwòƒee la, ekema dzɔgbevɔ̃e maɖi kpe wò o, eye gbegblẽ mate ɖe wò agbadɔ ŋu o. Elabena ade se na eƒe dɔlawo tso ŋutiwò, be woakpɔ tawò le wò mɔwo katã dzi. Woakɔ wò ɖe woƒe asiwo me, be màtsɔ wò afɔ axlã ɖe kpe aɖeke o. Aɖo afɔ dzata kple fli dzi, eye ànya avuzi le dzata dziŋɔ kple da vɔ̃ɖi dzi. Yehowa be, maɖee, elabena elɔ̃m. Madzɔ eŋu, elabena enya nye ŋkɔ. Ayɔm, eye matɔ nɛ. Manɔ anyi kplii le xaxa me. Maɖee, eye made bubu eŋuti. Matsɔ agbedidi aɖi ƒo nɛ, eye maɖe nye xɔxɔ afiae. Psalmo 7. David ƒe konyifaha si wòdzi na Yehowa le Benyamintɔ Kus ƒe nyawo ta. O Yehowa, nye Mawu, woe mesi tso. Xɔ nam, eye nàɖem tso ame siwo katã le yonyeme tim la ƒe asi me. Ne menye nenema o la, woavuvum abe ale si dzata vuvua nui ene, eye woavuvum ʋayaʋaya. Xɔnametɔ aɖeke mava ɖem o. O Yehowa, nye Mawu, ne mewɔ nu sia, eye vɔ̃ lé ɖe nye asiwo ŋu, ne mewɔ nu vɔ̃ɖi ɖe ame si li kplim le ŋutifafa me ŋuti, alo meda adzo nye futɔ naneke mawɔmawɔtɔe la, ekema na nye futɔ nati yonyeme, eye eƒe asi nasu dzinye. Na be wòafanyam ɖe anyigba, eye wòana matsi ke me adɔ. Sela. O Yehowa, tso le wò dziku me, tso ɖe nye futɔwo ƒe nyanyra ŋuti. Nyɔ, nye Mawu, ne nàɖo ʋɔnu dzɔdzɔe dɔdrɔ̃ anyi. Na be amehawo naƒo ƒu ɖe ŋuwò. Ɖu fia ɖe wo dzi tso dziƒo. Na be Yehowa nadrɔ̃ ʋɔnu dukɔ la. O Yehowa, tso afia nam le nye dzɔdzɔenyenye ta. O Dziƒoʋĩtɔ, tso afia nam le nye nuteƒewɔwɔ ta. O Mawu dzɔdzɔetɔ, ame si dzroa susuwo kple dziwo me. Na ame vɔ̃ɖiwo ƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ nu natso, eye nàna dedinɔnɔ ame dzɔdzɔewo. Nye akpoxɔnue nye Mawu Dziƒoʋĩtɔ la, ame si ɖe ame si dza le eƒe dzi me. Mawue nye ʋɔnudrɔ̃la dzɔdzɔe. Mawu si ɖe eƒe dɔmedzoe fiana gbe sia gbe. Nu metia kɔ nɛ o. Anyre eƒe yi, eye wòavu eƒe dati me. Edzra eƒe lãnuwo ɖo da ɖi, eye eƒe aŋutrɔ bibiawo la, etrɔ asi le wo ŋu wosɔ gbe. Ame si fɔ nu vɔ̃ɖi ƒe fu, eye dzɔgbevɔ̃e zu fu wòfɔ la, adzi beble ƒe vi. Ame si ɖe ʋe, heku eme wògoglo nyuie la age dze ʋe si eya ŋutɔ ɖe la me. Dzɔgbevɔ̃e si wòhe vɛ la, atrɔ abali ɖe eya ŋutɔ ŋuti, eye eƒe ŋutasesẽ atrɔ ava eya ŋutɔ ƒe ta dzi. Mada akpe na Yehowa le eƒe dzɔdzɔenyenye ta,
eye madzi kafukafu hã na Yehowa Dziƒoʋĩtɔ la ƒe ŋkɔ. Salmo 51. David ƒe ha na hɛnɔ la. Ekpa ha sia esime wòwɔ ahasi kple Batseba, eye nyagblɔɖila Natan va egbɔ. O Mawu, kpɔ nye nublanui le wò lɔlɔ̃ si meʋãna o la ta, le wò dɔmenyo sɔgbɔ la nu, tutu nye dzidadawo ɖa, klɔ nye vodadawo katã ɖa, eye nàle tsi nam, ŋunye nakɔ tso nye nu vɔ̃wo me, elabena menya nye dzidadawo, eye nye nu vɔ̃wo le nye ŋkume ɖaa. Ŋuwò, wò ko ŋu mewɔ nu vɔ̃ ɖo, eye nu si nye vɔ̃ le wò ŋkume la mewɔ. Eya ta ne ele nu ƒom la, woaɖi afia be tɔwò dzɔ, eye ne etso afia la, woagblɔ be ele eteƒe. Vavã, wodzim ɖe nu vɔ̃ me, eye nu vɔ̃ me danye fɔ nye fu ɖo. Vavã, nyateƒe si tso dzime ke la nedina. Efia nunyam le ememe ke. Klɔ ŋutinye kple kakle, eye ŋunye naɖi. Le tsi nam, eye mafu tititi wu aklala. Na mase dzidzɔkpɔkpɔ kple aseyetsotso, ne nye fu siwo nèŋe la nakpɔ dzidzɔ. Ɣla wò mo ɖe nye nu vɔ̃wo, eye nàtutu nye vodadawo katã ɖa. O Mawu, wɔ dzi dzadzɛ aɖe nam, eye nàgbugbɔ gbɔgbɔ si li ke la de menye. Mègatsɔm ƒu gbe le wò ŋkume, alo nàxɔ wò gbɔgbɔ kɔkɔe la le asinye o. Gbugbɔ ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzidzɔ de menye, eye nàna gbɔgbɔ si le klalo la be wòalém ɖe asi. Ekema mafia wò mɔwo dzidalawo, eye nu vɔ̃wɔlawo atrɔ va gbɔwò. O Mawu, ɖem tso ʋukɔkɔɖi ƒe nu vɔ̃ me. Wò Mawu si ɖem, eye nye aɖe adzi ha le wò dzɔdzɔenyenye ŋu. O Aƒetɔ, ke nye nuyiwo, eye nye nu aɖe gbeƒã wò kafukafu. Media vɔsa o, anye ne metsɔe na wò. Numevɔsa hã medɔ dzidzɔ na wò o. Vɔsa siwo nye Mawu tɔe nye gbɔgbɔ siwo gbã. O Mawu, mado vlo dzi si gbã hetugu la o. Na nu nadze dzi na Zion le wò didi nyui la nu, eye nàɖo Yerusalem ƒe gliwo te. Ekema dzɔdzɔenyenye vɔsawo kple numevɔsa blibowo ava gbɔwò, ado dzidzɔ na wò, eye woatsɔ nyitsuwo asa vɔe le wò vɔsamlekpui dzi. Salmo 79. Asaf ƒe ha na hɛnɔ la. Woadzi ɖe kasaŋku ŋu. Wonya Mawu le Yuda, eye eƒe ŋkɔ lolo le Israel. Eƒe agbadɔ le Salem, eye eƒe nɔƒe le Zion. Afi ma wòŋe aŋutrɔ bibiwo, akpoxɔnuwo kple yiwo le, nu siwo nye aʋawɔnuwo. Sela, keklẽ geɖe ƒo xlã wò, eye nènya kpɔ sãsãsã wu to siwo me adelã le fũu la. Woha kalẽtɔwo, wodɔ woƒe alɔ̃ mamlɛtɔ. Aʋawɔla siawo dometɔ ɖeka pɛ hã magate ŋu akɔ eƒe asiwo dzi o. O Yakob ƒe Mawu, esi nèblu ko la, sɔ kple tasiaɖam siaa tɔ ɖe teƒe ɖeka. Wò ko wòle be woavɔ̃. Ame ka ate ŋu anɔ te ɖe nuwò ne edo dɔmedzoe? Èɖe gbeƒã wò afiatsotso tso dziƒo. Anyigba vɔ̃, eye wòzi ɖoɖoe. O Mawu, esi nètso be yeatso afia, aɖe anyigba la ƒe hiãtɔwo la, nu sia nu zi ɖoɖoe. Sela, vavã, wò dziku helĩhelĩ ɖe amewo ŋu, he kafukafu vɛ na wò, eye ame siwo tsi agbe le wò dziku la megbe la, dze akɔ anyi. Miɖe adzɔgbe na Yehowa, miaƒe Mawu la, eye mixe adzɔgbeɖefeawo. Anyigba siwo katã ƒo xlã mi la, netsɔ nunanawo vɛ na ame si wòle be woavɔ̃ la. Etsi dziɖulawo ƒe gbɔgbɔ nu, anyigbadzifiawo katã vɔ̃nɛ. Salmo 97. Yehowa le fia ɖum, anyigba nekpɔ dzidzɔ, eye ƒutadu siwo le didiƒe ke la netso aseye. Lilikpowo kple blukɔ tsiɖitsiɖi ƒo xlãe, eye dzɔdzɔenyenye kple
kple afia nyui tsotso nye eƒe fiazikpui ƒe gɔmeɖokpe. Dzo le bibim le eŋgɔ, eye wòle eƒe futɔwo fiam le akpa sia akpa. Eƒe dzikedzo si akaɖi ɖe xexea me, eye anyigba kpɔe heʋuʋu heyeheye. Towo lolo abe yɔkumi ene le Yehowa ŋgɔ. Le anyigba ƒe Aƒetɔ la ŋkume, dziƒowo le gbeƒã ɖem eƒe dzɔdzɔenyenye, eye dukɔwo katã kpɔ eƒe ŋutikɔkɔe. Ŋukpe lé aklamakpakpɛ subɔlawo katã, ame siwo tsɔ legbawo ƒo adegbe. Ke misubɔe, mi mawuwo katã. Zion si, dzidzɔe, eye Yuda ƒe kɔƒewo hã tso aseye le wò afia nyui tsotsowo ta. O Yehowa, wò koe nye dziƒoʋĩtɔ ɖe anyigba la katã dzi, eye wodo wò ɖe dzi gbɔ mawuwo katã ta sãsãsã. Mi ame siwo lɔ̃a Yehowa la, mitsri vɔ, elabena edzɔa etɔ siwo wɔa nuteƒe la ƒe agbe ŋuti, eye wòɖea woƒe agbe tso ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. Kekeli klẽna ɖe ame dzɔdzɔewo dzi, eye dzidzɔkpɔkpɔ yɔ ame siwo ƒe dzi to mɔ ɖeka la ƒe dziwo me. Mi ame dzɔdzɔewo, mitso aseye le Yehowa me, eye mikafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Psalmo 55. David ƒe nufiameha na hɛnɔ la, woadzi ɖe kasaŋku ŋu. O Mawu, ɖo to nye gbedodoɖa, mègado toku nye kokoƒoƒo o. Ɖo tom, eye nàtɔ nam. Nye tamesusuwo ɖea fu nam, eye metɔtɔna, ne mese futɔ la ƒe gbe, alo ne ame vɔ̃ɖi la trɔ ŋku ɖem, elabena wohe fukpekpe va dzinye, eye wogblɔ nya vɔ̃wo ɖe ŋunye le woƒe dɔmedzoe me. Nye dzi le nu xam vevie le menye, ku ƒe ŋɔdzi ɖe to ɖem, vɔvɔ̃ kple dzodzo nyanyanya lém, eye ŋɔdzi gbagba blam. Megblɔ be, o, ɖe wònye aʋala le asinye abe ahɔnɛ ene la, anye ne madzo aɖadzudzɔ le teƒe aɖe. Madzo ayi keke gbegbe aɖanɔ afi ma. Sela, maɖe abla ayi ɖe nye bebeƒe, ate ɖe aga tso ya sesẽwo kple ahom gbɔ. O Aƒetɔ, tɔtɔ ame vɔ̃ɖiwo, tɔtɔ woƒe nyagbɔgblɔwo, elabena mekpɔ ŋutasesẽ kple ʋunyaʋunya le dua me. Zã kple keli wole tatam le eƒe gliwo dzi, eye nugbeɖoɖo kple hiãkame le eme. Ŋusẽ siwo gblẽa nu la le dɔ wɔm le dua me. Ŋutasesẽ kple alakpadada medzona le eƒe ablɔ dzi o. Ne futɔe le dzuyem la, mate ŋu atsɔe. Ne ketɔe kɔ eɖokui ɖe dzi ɖe ŋunye la, mate ŋu aɣla ɖi. Gake wò, ŋutsu abe nye ene, xɔ̃nye vevi kple nye kpeɖeŋutɔ, nye kple ame si dome habɔbɔ vivi aɖe nɔ, eye míezɔna aduadu le amehawo dome le gbedoxɔ me lae. Ku neƒo ɖe nye ketɔwo dzi kpoyi, woneyi yɔdo me agbagbe, elabena nu vɔ̃ɖi wɔwɔ xɔ aƒe ɖe wo dome. Ke meyɔ Mawu, eye wòtɔ nam heɖem. Fiẽ ŋdi kple ŋdɔ medo ɣli le xaxa me, eye wòse nye gbe. Eɖem tso aʋa si le edzi yim kplim la me le dedinɔnɔ me, togbɔ be ame geɖewo tso ɖe ŋutinye hã. Mawu, ame si le fiazikpui dzi tegbee la asi, eye wòabɔbɔ wo ɖe anyi. Sela, ame siwo gbe tɔtrɔ le woƒe mɔwo dzi, eye womevɔ̃ Mawu o lae. Nye zɔhɛ wɔ avu kple exɔlɔ̃wo, hegblẽ kɔ ɖo na eƒe nubabla. Eƒe nuƒo zrɔ̃ dredredre abe notsi kpekpe ene, evɔ aʋawɔwɔ le eƒe dzime. Eƒe numenyawo zrɔ̃ wu ami, gake wonye yi siwo woɖe le aku me lé ɖe asi. Tsɔ wò dzimaɖiwo da ɖe Yehowa dzi, eye akpɔ tawò, elabena mana ame dzɔdzɔe la nadze anyi akpɔ gbeɖe o. O Mawu, ke wò la, àhe ame vɔ̃ɖiwo ayi yɔdo me. Ŋutsu hlɔ̃dolawo kple ameblelawo manɔ agbe, wòaɖe agbemeŋkeke siwo nèna wo la ƒe afã hã o.
ke nye la, wò ko dzi meka ɖo. Salmo evelia. Nu ka ta dukɔwo le nugbe ɖom, eye amewo le nudzodzrowo ɖom? Anyigbadzifiawo ɖo afɔ anyi sesĩe, eye dumegãwo ƒo takpli ɖe aɖaŋu me, ɖe Yehowa kple eƒe amesiamina la ŋu. Wole gbɔgblɔm be, mina míado le Yehowa kple eƒe amesiamina la te, eye míana ablɔɖe mía ɖokuiwo. Ame si woɖo zi dzi le dziƒo la ko nu, eye Yehowa ɖe alɔme le wo ŋu. Tete wòka mo na wo le eƒe dɔmedzoe me, eye wòdo ŋɔdzi na wo le eƒe dziku helĩhelĩ me hegblɔ be, meɖo nye ŋutɔ nye fia ɖe Zion, nye to kɔkɔe la dzi. Maɖe gbeƒã Yehowa ƒe sedede la. Yehowa gblɔ nam be, woe nye vinye ŋutsu. Egbea mezu fofo. Biam, ne matsɔ dukɔwo awɔ wò domenyinui, kple anyigba ƒe seƒewo ke awɔ tɔwoe. Atsɔ gafiatikplɔ aɖu wo dzi, eye àxlã wo ɖi, woakaka abe ale si ze gbãnae ene. Eya ta mi fiawo, midze nunya, eye mi anyigbadzidumegãwo, miɖo to nuxlɔ̃me. Mitsɔ ɖokuibɔbɔ kple bubu subɔ Yehowa le dzidzɔ gã me kple dzodzo nyanyanya. Mitsɔ ɖokuibɔbɔ do ɖe fia la ŋkume. Ne menye nenema o la, ado dziku, eye wòatsrɔ̃ mi kpata, elabena eƒe dɔmedzoe ate ŋu afla ɣe sia ɣi. Woayra ame siwo katã tsɔe wɔ sitsoƒee. Salmo 78. Asaf ƒe nufiameha. O nye dukɔ, mise nye nufiame, eye miɖo to nye numenyawo. Make nye nu, aƒo nu le lododowo me. Magblɔ nu siwo le ɣaɣla, nu siwo li tso blema ke, nu siwo miese, eye mienya, nu siwo mía fofowo tsɔ tu xoe na mi. Míawo míaɣlae ɖe mía viwo o, ke boŋ míagblɔ Yehowa ƒe dɔwɔwɔ siwo dze na kafukafu, eƒe ŋusẽ kple nukudɔ siwo wòwɔ la na megbeviwo. Ewɔ ɖoɖowo na Yakob, eye wòɖo se anyi ɖe Israel. Se siwo ŋu wòde se na mía fofowo be woafia wo viwo, ale be dzidzime megbetɔwo hã nanya wo, eye vi siwo womedzi haɖe o hã nanya wo, ne woawo hã nafia wo viwo. Ekema woatsɔ woƒe mɔkpɔkpɔ ada ɖe Mawu dzi, eye womaŋlɔ eƒe nuwɔwɔwo be o, ke boŋ woalé eƒe sewo me ɖe asi. Ke womanɔ abe wo fofo kɔlialiatɔwo, dzidzime dzeaglã, ame siwo ƒe dzi meku ɖe Mawu ŋu o, eye woƒe gbɔgbɔ meto nyateƒe nɛ o la ene o. Togbɔ be aŋutrɔwo le Efraimtɔwo si hã la, wotrɔ megbe si dzo le aʋakpegbe. Womelé Mawu ƒe nubabla me ɖe asi o, eye wogbe be yewomanɔ agbe ɖe eƒe se la nu o. Woŋlɔ nu si wòwɔ la be, esiwo nye nukunu siwo wòɖe fia wo. Ewɔ nukunu le wo fofowo ŋkume le Egiptenyigba dzi, le Zoan nuto me. Ema atsiaƒu hekplɔ wo to emee, eye wòna tsi la tɔ dzɔka abe glikpɔ ene. Etsɔ lilikpo kplɔ woe le ŋkeke me, eye wòtsɔ dzo keklẽ kplɔ woe le zã me. Efe agakpe me le gbegbe, eye wòna tsiwo wòsɔ gbɔ abe atsiaƒumetsiwo ene. Ena tsi do tso agakpe me, eye tsi la si bababa abe tɔsisiwo ene. Ke woyi edzi gawɔ nu vɔ̃ ɖe eŋu, eye wodze aglã ɖe Dziƒoʋĩtɔ la ŋu le gbedzi. Wotsɔ woƒe lɔlɔ̃nu te Mawu kpɔ, esi wobia nuɖuɖu si le wo dzrom vevie. Woƒo nu tsi tsitre ɖe Mawu ŋu be, ɖe Mawu ate ŋu aɖo kplɔ̃ na mí le gbedzia? Esi wòtsɔ nu ƒo agakpe la, tsi do bababa, eye tɔʋuwo si kplakplakpla. Gake ɖe wòate ŋu ana nuɖuɖu mía? Ate ŋu ana lã eƒe dukɔa? Esi Yehowa se wo ŋkɔ la, dzi kui vevie. Eƒe dzo bi ɖe Yakob ŋu, eye eƒe dɔmedzoe de dzi ɖe Israel ŋu, elabena womexɔ Mawu dzi se.
alo ka ɖe eƒe xɔname dzi o. Ke hã la, eɖe gbe na lilikpowo le dzi, eye wòʋu dziƒo ƒe ʋɔtruwo. Ena mana dza tso dziƒo na dukɔ la be woaɖu, eye wòna bli wo tso dziƒo. Amegbetɔ ɖu mawudɔlawo ƒe nuɖuɖu, eye wòɖo nuɖuɖu si sinu wohiã la ɖe wo. Etu ka ɣedzeƒeya tso dziƒo, eye wòkplɔ dzigbeya kple eƒe ŋusẽ. Ena lã dza ɖe wo dzi abe ʋuʋudedi ene, eye xe dzodzoewo abe ƒutake ene. Ena woge dze woƒe asaɖa me, eye woƒo xlã woƒe agbadɔwo. Ale woɖui ʋu heɖi ƒo taŋ, elabena ewɔ nu si dzrom wole la dzi na wo. Ke hafi nuɖuɖu si wodzro la navɔ, eye esi wògale nu me na wo ko la, Mawu ƒe dɔmedzoe bi ɖe wo ŋu. Ewu ame sesẽwo le wo dome, eye wòlã Israel ɖekakpuiwo ƒu anyi. To nu siawo katã gbɔ hã la, wogayi nu vɔ̃ wɔwɔ dzi, eye togbɔ be ewɔ nukunuwo hã la, womexɔe se o. Ale wòna woƒe ŋkekewo wu nu naneke makpɔmakpɔe. Ɣe sia ɣi si ke Mawu wu wo ko la, wodinɛ, eye wogatrɔna ɖe eŋu kple vevidodo. Woɖoa ŋku edzi be Mawue nye woƒe agakpe, eye Mawu Dziƒoʋĩtɔ lae nye woƒe ɖela. Ke emegbe la, wotsɔ woƒe nu flunɛ, eye wotsɔ woƒe aɖe da alakpa nɛ. Woƒe dziwo meku ɖe eŋu vavã o, eye womewɔ eƒe nubabla dzi le nyateƒe me o. Gake ekpɔ nublanui na wo, etsɔ woƒe vodadawo ke wo, eye metsrɔ̃ wo o. Zi geɖe la, eɖo asi eƒe dziku dzi, eye menana eƒe dɔmedzoe katã bina o. Eɖo ŋku edzi be ŋutilã ko wonye, eye wonye ya si ƒona yina gake womegatrɔna gbɔna o. Zi nenie womedze aglã ɖe eŋu le gbedzi, eye womedo vevesese nɛ le kuɖiɖinyigba dzi o. Enuenu wotea Mawu kpɔna, eye wodoa dziku na Israel ƒe Kɔkɔetɔ la. Womeɖo ŋku eƒe ŋusẽ dzi, gbe si gbe wòɖe wo tso ŋutasẽla ƒe asi me, gbe si gbe wòɖe eƒe nukudzesiwo fia le Egipte kple eƒe nukudɔwo fia le Zoan nuto me. Etrɔ woƒe tɔsisiwo wozu ʋu, eye womete ŋu no woƒe tɔʋumetsi o. Eɖo togbato ƒe ha gã aɖe ɖe wo dome. Woɖu wo kple akpɔkplɔwo, wogblẽ woƒe nuwo. Etsɔ woƒe nukuwo na ʋetrawo, kple woƒe kutsetsewo na ʋetsuviwo. Egblẽ woƒe waingblewo kple kpetsi, eye woƒe gbotiwo kple tsidzadza sesẽ. Etsɔ woƒe nyihawo na kpetsi, eye wòtsɔ woƒe lãhawo na dzikedzo. Eɖo eƒe dɔmedzoe nyanyra, dziku helĩhelĩ, xaxa kple fuwɔame, siwo nye mawudɔla siwo gblẽa nu la ɖe wo. Eɖe mɔ ɖi na eƒe dɔmedzoe, meɖe woƒe agbe tso ku me o, ke boŋ etsɔ wo de asi na dɔvɔ̃. Ewu Egiptetɔwo ƒe ŋgɔgbevi, siwo nye woƒe ŋutsunyenye ƒe kutsetse gbãtɔwo le hamgbadɔwo te, gake ekplɔ eƒe dukɔ la abe lãhawo ene, eye wòkplɔ wo abe alẽwo ene to gbedzi. Ekplɔ wo le dedinɔnɔ me, ale be womevɔ̃ o, gake fu la tsyɔ woƒe futɔwo dzi. Ale wòkplɔ wo va eƒe anyigba kɔkɔe la ƒe liƒo dzi, va tonyigba si eƒe nuɖusixɔ la gbɔ. Enya dukɔwo le wo ŋgɔ, eye wòma woƒe anyigba na wo be wòanye woƒe domenyinu, eye wòna Israel ƒe toawo nɔ woƒe aƒewo me. Ke wote Mawu kpɔ, wodze aglã ɖe Dziƒoʋĩtɔ la ŋu, eye womelé eƒe sewo me ɖe asi o. Abe wo fofo ene la, womeɖo to o. Wowɔ nu dzimaxɔsetɔe, eye wole abe dati dɔgblɔ ene, elabena womate ŋu aka ɖe wo dzi o. Wotsɔ woƒe nuxeƒewo do dɔmedzoe nɛ, eye woƒe legbawo na ŋuʋaʋã tso le eyama me. Esi Mawu se wo ŋkɔ la, dzi kui vevie ŋutɔ, eye wògbe Israel keŋkeŋ. Ale wogblẽ agbadɔ si le Silo la ɖi, agbadɔ si wòtu ɖe amegbetɔwo dome. Eɖo nubablaɖaka si nye eƒe ŋusẽ la ɖe aboyo me, eye wòtsɔ eƒe atsyɔ̃nu de asi na futɔ la. Etsɔ eƒe dukɔ de asi na yi,
eye wòdo dɔmedzoe vevie ɖe eƒe domenyinu la ŋu. Ena dzo fia eƒe ɖekakpuiwo, eye womedzi srɔ̃ɖeha na eƒe ɖetugbiwo o. Wotsɔ woƒe nunɔlawo de asi na yi, eye avi bu ɖe woƒe ahosiwo. Tete Aƒetɔ la nyɔ tso alɔ̃ me, abe ale si aha kɔna le mo na ame si no wain mu la ene. Enya eƒe futɔwo do ɖe megbe, eye wòdo ŋukpe mavɔwo. Emegbe la, wogbe nu le Yosef ƒe agbadɔwo gbɔ, eye metia Efraim ƒe to la o, ke boŋ etia Yuda ƒe to la, esi nye Zion to si wòlɔ̃na vevie. Etu eƒe kɔkɔeƒe la abe kɔkɔƒe ene, eye abe anyigba si wòli ke tegbetegbe ene. Etia David dɔla, eye wòɖi le alẽkpo me, tso alẽkplɔdɔ me, eye wòkplɔe vɛ be wòakplɔ eƒe dukɔ Yakob kple eƒe domenyinu Israel. David kpɔ wo dzi le dzidzɔdzoe me, eye wòkplɔ wo le aɖaŋu me. Salmo 80. David ƒe ha na hɛnɔ la, woadzi ɖe ŋutsuvi la ƒe ku ƒe gbeɖiɖi nu. Makafu wò, o Yehowa, kple nye dzi blibo. Maɖe wò nukunuwɔwɔwo katã afia. Dzi adzɔm, eye matso aseye le mewò. O Dziƒoʋĩtɔ, madzi kafukafuhawo na wò ŋkɔ. Nye futɔwo trɔ megbe, wokli nu, eye wo katã wotsrɔ̃ le ŋkuwòme. Elabena woe xɔ nye nya, eye nèɖe nye dzɔdzɔenyenye ɖe go. Ènɔ wò fiazikpui dzi, eye nèdrɔ̃ ʋɔnu dzɔdzɔe. Eka mo na dukɔwo, eye nètsrɔ̃ ame vɔ̃ɖiwo. Etutu woƒe ŋkɔwo ɖa tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Tsɔtsrɔ̃ mavɔ va futɔ la dzi, elabena eho woƒe duwo, eye womagaɖo ŋku wo dzi gɔ̃ hã akpɔ gbeɖe o. Yehowa aɖu fia tegbetegbe. Eɖo eƒe fiazikpui anyi hena ʋɔnudɔdrɔ̃. Adrɔ̃ ʋɔnu xexea me le dzɔdzɔenyenye me. Akplɔ dukɔwo katã le nuteƒewɔwɔ me. Yehowa nye sitsoƒe na ame siwo wote ɖe anyi, kple mɔ sesẽ le xaxaɣiwo. Ame siwo nya wò ŋkɔ la aɖo dzi ɖe ŋuwò, elabena wò Yehowa, megble ame siwo dia wò la ɖi kpɔ o. Midzi kafukafuhawo na Yehowa, ame si nɔ fiazikpui dzi gli le Zion. Miɖe gbeƒã nu siwo wòwɔ la le dukɔwo dome, elabena eya, ame si bia hlɔ̃hlɔ̃dolawo la, ɖoa ŋku edzi, medoa toku hiãtɔwo ƒe ɣlidodo o. O Yehowa, kpɔ ale si nye futɔwo le yonyeme tim ɖa. Kpɔ nye nublanui, eye nàkɔm tso ku ƒe agbowo me, be maɖe wò kafukafu afia le Zion vinyɔnu ƒe agbowo me, eye le afi ma matso aseye le ɖeɖe si nènam la ta. Dukɔwo ge dze do si wɔwo ŋutɔ woɖe la me. Woƒe afɔwo ɖo ɖɔ si wɔwo ŋutɔ woɖo ɖi le bebeme la me. Yehowa ɖe eɖokui fia to eƒe ʋɔnu dzɔdzɔe dɔdrɔ̃ me. Ame vɔ̃ɖiwo ƒe asinudɔwɔwɔwo atsɔ wo ade mɔ me. Ŋugbledede, Sela. Ame vɔ̃ɖiwo gbugbɔ yi yɔ me. Nenema kee nye dukɔ siwo ŋlɔ Mawu be, ke womaŋlɔ hiãtɔ be ɖikaa, alo ame si le fu kpem la, mɔkpɔkpɔ mabu ɖi o. Tso, o Yehowa, mègana amegbetɔ naɖu dzi o. Na woadrɔ̃ ʋɔnu dukɔwo le ŋkuwòme. O Yehowa, ƒo wo ƒu anyi kple ŋɔdzi. Na dukɔwo nanya be amegbetɔwo yewonye. Sela. Salmo 4. David ƒe ha na hɛnɔ la, woadzi ɖe kasaŋku ŋu. Nye Mawu dzɔdzɔetɔ, tɔ nam ne meyɔ wò. Na gbɔdzɔem le nye xaxa me. Kpɔ nye nublanui, eye nàse nye gbedodoɖa. O amegbetɔviwo, va se ɖe ɣe ka ɣie miaɖi gbɔ̃ nye ŋutikɔkɔe? Va se ɖe ɣe ka ɣie mialɔ̃ beble, ahadze aʋatsomawuwo yome? Sela. Minyae be Yehowa tia mawuvɔ̃lawo na eɖokui, eya ta Yehowa asi ne meyɔe.
Migawɔ nu vɔ̃ ne dziku mi o. Ne miele miaƒe abawo dzi la, midzro miaƒe dziwo me, eye mizi ɖoɖoe. Sela, misa vɔ siwo le dzɔdzɔe, eye miɖo dzi ɖe Yehowa ŋu. Ame geɖewo le biabiam be, ame kae afia nu nyui aɖe mi? Na wò mo ƒe kekeli naklẽ ɖe mía dzi. O Yehowa, etsɔ dzidzɔ gã aɖe yɔ nye dzi me, wu ame siwo bli kple wain yeye do agbogbo na. Mamlɔ anyi adɔ lɔ̃ le ŋutifafa me, elabena wò, Yehowa, koe na mele dedie.